Sut ti'n offio, mae'n rhaid? So, sut gael to fel hyn. Fel ne, neu ti'n to fel hyn. Fel hwn. Ti'n gweld o? Ynddo, dwi eisiau fel... 1 neu 2. Fel... O. I disgu. Pa'n ti'n offi? Dwi eisiau fel patrwm, dwi'n gwybod patrwm dwi eisiau. Oce. Na i roed y stwff i ti chi yn y gyd, o dyn adl ti. Dwi eisiau mwy o planks, ac dwi eisiau mwy o steg. Stwff o steg ti, a wedyn... Gyd i fwrw ymlaen, hwnna. There we go. Dyna'r skeletal area ti fi. Rhwng... Stack o'r ddau. So mae yna awkward planks yna'n barod i ti. A dyn mae yna 1 stack o grisiau. Ar y grisiau ni do'n. Probably. Oce, diolch. So rhywun yn gallu rhoi chains iddo fi yn y Chains? Ie, mae o yn y new update. Oce. A'n rhoi chains i ti. O'n i'n gofyn yn peth. Nath yr update dod allan fydda wythnos diwetha i Xbox. O'n i'n peth i PlayStation yna. Iawn. Na i di Xbox yn cael yn gynt? Na, nath PC gael o fod mis cyn Xbox. Oh. Na i rhan o'n jyst yn cael digon ohonyn nhw i ti. Helo. Hwna fan e. Iawn, oce. Chains na i ti. A dyn mae yna awkward planks na i ti. Stairs, mae stairs na fyd. A gan bod awgyn eisiau weld, mae yna chain. Os ti'n cael cyfle gwion i wneud retweet i'r... Just achos wnaeth e stopio gyda Periscope, mae fe... Falle bydd e just yn defnyddio'r hen bit. So na ni synwyr. Great. There we go. Helo, dwi'n mynd i chwilio am mwy o fel hada i wedyn gallu bwyd a wneud llwyth. Okay, mae gen i chains. Be ydi chains? Mae nhw wedi cael ei adio yn y new update. So beth ti'n neud efo chains chi? Dwi am hangio lanterns I ffwrdd yn yno. Oce. Ti eisiau lanterns chi? Na, mae gen I 11. O, yna dde. Oce, digon So teg. fi yn hoffi... fatha... Gyda'r rôl. Be ti'n gael o fo? Dwi'n ba? Cobblestone stairs. Oce, Lots na of rhaid i. cobblestone stairs. Ia, na rhaid i'n neud i. Ag bach o... Just bach o... be ti'n gael o fo? Spruce stairs. Spruce plank stairs. Iawn, so, chi'n gwybod o'n i'n neud sesiwn hanesyddol efo Castell Llunas Bran, ynddo? Ia. So mae hwn yn un hanesyddol hefyd, ond rhaid chi trio datrys be ydi o. Ooh. Dwi'n mynd I ddeall chi be ydi o, ond gael chi trio dyfalu, a dyn gael ni weld. Mae'n rhaid pwynt I bod eich sy'n cael o'n gywir, ond rhaid pwynt wrth nesaf.
Dwi'n bo. Spruce stairs, cobble stairs, stairs on it. Diolch. Right, so tad. Dim di nôl, dim wedi gael rhan yn stone axe, achos mae'n fi bryn torri. Iawn, oce, na rhaid i si o'n. Ac dim wedi chwilio os oes yna oak planks, achos... Nai, oce. Mae yna oak wood planks na oes. Mae yna pwy all i ti yn... Fanne. Oes rhaid i fod eto. Fanne ti. Tiol ti fanne. Ia. Gweld o? Lle mae o? O, oedd o'n fanne i fod. Dwi pigo fo fyny? O, diolch i. Pigo fo fyny heb a gwybod. So, Ie, dwi wedi cael syniad, nes i weld rhywbeth yn y chest, dwi efo syniad sydd wedi cael anifeiliad. Dwi eisiau lead. Dwi'n offi sy'n Malgan yn rhoi blaenoriaeth i cael yr anifeiliad yn gofni tŷ o'n gyda. Ti wedi gweld tŷ fi, mei? Na. Hwna di o'r top y mynydd. Ie. Ww. Eisiau mynd i gweld nawr. Ie, mae o. Dwi wedi gweld o. Dros y bont. Dwi'n mynd i fanne. Oh, come on. O, ie, oce. Mae'n tactegol yn cryf iawn, achos... Dwi'n wedi gael... Ti'n Ar ben y bryn. Ie, ti'n gallu edrych lawr ar unrhyw un sy'n eisiau mosod, neu gadael TNT, neu beth bynnag maen nhw eisiau gwneud. TNT cannon. Ie. Mae'n sam. Moch yn ymwneud siarad rhedeg i ffwrdd o fi, ond dwi wedi rhaid lead ar y fo, wedyn... Ydy hwnna'n llun o Pinocchio ar y wal gwion? Ydy. Oh, Dim fi sy'n dewis y lluniau. Oce. Ond mae'r lluniau yn gofyn am ryw reswm. Oce. A hwnna'n mynd. Hyfryd. Ah. Oh, 3 llawr. Achos mae pawb eisiau mannequin yn ei stafell gwely. Yeah. Fel y peth mwyaf normal yn y byd. Ie, babis. Ie, ys eisiau gwneud babis. A mae yna rhyw fath o delwedd o fel rhyw Street Fighter game ar y wal hefyd sy'n hyfryd. Ie. Pwy eisiau gweld babi ar i sy'n naw i wneud? Oh, Y nice. ciw, ie, gen y ciw. Ie. A ni. Dwi'n be ma'n wangen o fi. Ond y gen ti'n wyau fan o fi. Ie, dwi'n mynd i naw mwy o seeds. Oh, zombie! Dylse bod hwnna yn digon o slabs. Neis iawn. Dwi heb lot o seeds, ond dwi'n cael chwilio mwy. Na, O, di hwnna llama ddim yn na, digon o llama. slabs. Dwi'n mynd i roed llama yn llefi. Ie. Paid o pwy ar i fi o cael llama. Dwi'n mynd i gael fo yn... Dwi'n probably ddim yn digon chwaith. Dwi'n mynd i gael fo yn... Oh, ti'n neud air llawr wyt ti, Sainbo? Neu ti jyst yn gweithio ar y to? Na, nath y mochyn Dwi esgapio. jyst yn gweithio am y to am rwan. Ti ddim yn mynd i neud ti tair llawr fel gwion? Na. Babi mochyn mynd i... Nath y babi... Dwi angen... weldio hwn ffwrdd. Oce, dwi'n mynd i wneud hyn i babis. Come on.
Waw, ni'n mynd mewn I bioleg nawr hefyd, Gwion. Nid just y hanes. A pwy sydd ddim yn dweud bod Minecraft ddim yn addysgiadol, hei? Dwi angen loads o cobblestone. Iawn. Dwi underestimate faint o cobblestone o fi isio. Y slabs ti angen neu ti angen grisiau? Just blocks, really. Yes, dwi wedi ffindio ffordd newydd I fi cael rhaid nhw yna heb dim byd mynd o'na. Na ni, da iawn. Dwi'n mynd I chwilio am dafod, achos yna ddim dafod yna. Dwi'n jyst yn cael nhw an ti mi. Iawn. Dwi'n gweld llama arall, dwi'n meddwl. Llama. O na, mae rhywun barod I adoptio hwnna. O wel, mae yna mochyn yna fo. Yna, dim mochyn diar. Diolch. Da ti, Chryso. Jyst efo fi. Dwi'n gweld y ffordd lid o waith. Oh, cool. Sut nes ti roi'r lead ar y iar? Nes I just cwsa L2 ar y fo. Okay. Helo. O, mae Rich ma. Hei! Hey. Mae'n oed yn dda, Rich Perteg. O, briliant, iawn, dwi'n dod ar rwan. Bioleg hefyd. Ie. Dych chi'n iawn, ti'n iawn Morgan? Ie, good diolch. Ti iawn? Da, dwi'n ta, diolch. Good. Dych chi'n iawn yn ga? Yna, diolch. Da No, iawn. diolch. Da iawn. Babis, Diolch, Rich. babis. Come on, milk babis, come on. Diolch, dwi'n dod ar rwan. So mae Yay! Elgan yn dysgu ffermio, a mae... Mae'n Milir. yn gwneud ti. O, nice. Da. Gwahodd ti am ryw reswm, Rich? Be, met? Dwi'n mynd I gwahodd ti am ryw reswm. O, dwi'n mar ar y funud, dwi'n dod ar rwan. Dwi'n yn hada. Dwi wedi chwilio am fi rwan. Bless you. O, cael hwnna'n bell I ffwrdd, Lisa, a grisiau. Iawn. Iawn, dwi'n meddwl dwi'n mewn, gwys. Di hogyn I dyfalu beth i'r pwnc hanesyddol. Felly, dwi'n mynd I ddeud yn byd, ond gan nhw ffeindio allan am Dwi'n wythnos nesaf. ffindio! Cool, ai, diolch. Ie, dwi ddim ar unrhyw trydar na dim byd wythnos yma. So stim retweets amlwg wythnos yma, Rich. Nes i rhaid yn rhoi i ni. Nes i tad weld o. Ie. Nes i actually deud. Ie. Just fach yn eich rand am y ffordd, ne? Be dwi'n ei fel yna, de? It's started. Ideal. Cael yn y 360s. Babi bach yn yn. Jesus, cael yn y llwyth o... Yeah. Oh my gosh. Pwy eisiau gweld I... Pwy eisiau gweld I eir fi? Na, di oed I eir, di. Dwi'n famous am nhw rwan. Ond ti eir, sgen ti o'n? 1, 2, 3, 4, 5... Ooo! Fa ma gen ti gymaint I eir? Mae fe'n bridio nhw. Dad.
Faint o ieir. Yeah. Gai, torri hein efo hwnna. Wrth gwrs, dyna oedd y shambles o adeilad nes i drio wneud pythefnos yn ôl, so, yeah. Os ti isio, fe'n edrych yn ei stodi i'r ffarm. Un o'r ffermydd. Syniad da. Fe'n edrych yn ei ffwr. Ie, neis ymwneud mas o Dwi'n fyny. ffeindio dim... Yna i gael iar i bwydo. Dim tri, dyna mwy. Mond 2 dwi wedi gael. Mae'n da de. 2 hada. O. O 3 rond. O 5. Gryn olaf. Oce. Gyn. O, mae'n iar arach. Yes, 6. Oce. Oce, ni ddim yn digon. Dwi'n gwybod. Sber nhw gyd. Ond dwi jyst rhoi bwyd allan. Nhw jyst gyd yn dod. Yay, Bowie! Okay, mae hwnna'n lot o slabs. Yay! Sbia fi yna. Mae'r llama jyst yna. Ddim yn neud. Bydd tegell yn berwi. Ac eich sydd y dod ei, dyn. Gweithio y to, dyn. Dwi'n am wedi un, dwi'n gaddo. Oh my gosh, literally ti di creu ffermieir fyna. Gwion. Oh dear. Mae'n fod i fod yn anifeiliaid gwahanol. Na, ti gyda cystadleuaeth nawr, Helgan. Mae Gwion di dechrau fferm ochr arall y tref. Oh gosh! Oh no! Ni'n fama! Rwle ond fama! Chicken run. O, ydyn nhw'n... Dyna gael gadw yn well. Oh Yndi, my. lot well. Na ni. So ti jyst yn lladd y rai sy'n dod allan, Meilir? Well, free food. Okay, digon teg. Okay. KFC. Oi! Oh, Mae'n eich gael ei fi. sorry, o'n i angen bwyd. Oh, dim ond y rai sy'n diang. Rhywbeth. Gyd i roi Ocê. unrhyw anifail heblaw am chicken. Theory Darwin fi'n credu nhw'n galw fe. Os ni'n mynd i mynd ar ôl bioleg a... oh. Yr eich sy'n diang. Mae'n jyst yn yr ffens yn gael o gyd. Oh, mae hwnna'n harsh. Okay. Oi! Dwi'n Unrhyw anifail Dyna ond fel chickens. cystadlu. Please! Yr eich sy'n gael o'r teg gan eich Dim ni'n efo. yn dŵr. Mae hwn di troi mewn i Battle Royale odd gyda anifeiliad. Oedd yn mynd i dechrau off o fi'n kidnapio mochyn a wedyn... Wedyn maen nhw wedi symud allan o'i hotel bach. Mae hwn yn mynd yn laggy wan. Okay. Ia. Dyn nhw'n cael diall. Wel, o leia maen nhw'n free range, tiod, so nhw wedi cael ei cadw mewn ffatri neu dim byd. So, Na. gyda'r walydd yma, mae'n troi mewn i bach o ffatri nawr. Free food. Yeah. Mae'n cool sy'n rhywun yn ei tree house. Fi'n credu mae hwnna'n enw eitha cas i galw iar, fe, nugget. Galw fe nugget. O, edrych, mae yna llo bach.
Oh. Oh. Just bar yma, mond I Ieir a gwartheg. Mynd arall. Okay. Mae'n laggy! Ydy o'n lagi? Just ar un ti. Mae pawb arall yn iawn. Oh. Dyna mae cysau Ieir. Efe dyna, ti jyst yn cyfiawnhau lladd nhw gyd achos ti'n dweud bod e'n lagi? No. Ti'n cael dad Unrhyw anifail ond chickens, please. Okay. Wel, Beth yw'n Ieir? Pam ti'n mynd off i Ieir? Dwi'n gwybod. mae gwartheg yma hefyd, so... Oh, actually... Ie, mae gwartheg yn iawn. Okay. Dwi'n hoffi Ieir. Ah. Pan mae'n nefyn sbio, dwi'n cael FC weithiau. Meilir, beth am ti? Ie, mae'n iawn. O, mae to arno fe, os e? Nawr? Oes. O, okay. Okay. O, dwi'n gwybod anreg gorau fydd ni'n rhoi yn sy'n ei. Dwi yn lanterns yn rhywbeth. Ni'n trio neidio mewn i'r truck achos ni methu neidio mewn oni bai o'r to. Gai fod y fire aspect sword, so bod fi'n gallu cael gyd o'r chicken ma'n cooked. Okay. Dwi O, di bwyd. wasio logs i gyd jyst i wneud y to. Sy'n di bod yn sneri. Dwi'n cael huge lag spikes. Ie. Do. Beth ti'n chwarae ar? Xbox? Xbox, ie. Okay. Wel, hyd yma, mae wedi bod yn okay gyda'r we ar wahân i'r un glitch. Ond fi'n rannu y Wi-Fi gyda'r PS4 plus y PC i streamo, so mae'n gallu bod O, ie. yn challenge, ond na, mae'n okay. Hyd yma. Dwi'n cael gweld lot o geir. Snaps o mi? Iawn. Os di arfen dy dyd i ydyn na... Dwi yn Dwi'n gallu bod ti'n edrych yn iawn. wel, 10 planks. 10 plank. O cwyd, Ie. ia? Ie, o. Iawn. Ag lanterns a wedyn dwi'n ei decorator. 10 plank. O cwyd, Ie. ia? Ie, mae'r lanterns yn edrych yn really nice. Ag lanterns a Be, wedyn nes i neud yn neis? Y lanterns. Dwi angen gwydyr. Loads of glass panes. Yna... O cwyd planks yna a torches. Be ti eisiau, mei? Be ti eisiau? Glass panes. Oce. Pa lliw, ti'n gwybod? Just clear. Oce. Un o fanna? Diolch. Gwybod? Good, good.
di goffa yn torri. Yn rili dywys yma. Round. Gyda di hynna yma. Cofio'r y lanterns. Dim yn gada... crafting table yn tyfu. Godyn fence. Ti'n y game, Rich? Ynddo. No! No! Mor agos. Dwi'n ben wal. So fi'n dweud. Dwi just ddim digon. Dwi angen 1, 2, 3, 4 clas pein arall. Reit, iawn, iawn. Ti efo rei? Ti eisiau rei fi? Na, mae'n iawn. Ani? Diolch. Probably isio... Ti'n yn arwydd? Goliadau stryd mewn ffordd. Nice. Very nice. Dwi'n di gweld ti'n anifeiliad dwi'n mynd. So rwy'n efo 1 fence post. Oes, dwi efo... No, dwi efo fel 13. Lle mae ti then? Yn fi lle mae lot o... anifeiliad. Y llamas? Na, yr anifeiliad. So di eir rwan. O gan, di meid yn offi eir. O, di gweld chdi. Ie, no. Diolch. What? Mae bywch yn lle escapio. Yndi, mae. Pwysio fo. Gwrdd fel na, a wedyn gwneud beth bynnag ti eisiau. Ydy ti Cool. gwair neu gwellt? Ydy e'n gwair neu gwellt? Wrth o gwellt yn lle wyt ti o'n? Gwellt, sy'n gael hwnna. Okay. Ond dwi'n gofod o'n newid o lle, Ie. fatha tyfodiad. A mae'r dŵr... Gras, di fi. A mae yna pwll bach gyda bubbles, so bach o jacuzzi yn y cornel na. Yn Beth diddorol. sy'n ti'n gael, Rich? Nes i just trio wneud fel pwlli nhw. Jacuzzi dyna. Dwi'n meddwl swp fan i gwneud i baldi yn y dŵr. Richard, os dwi efo raw chicken, mae rhywun di lladd un. Ie. Fi bynnag sydd efo'r tŷ ar top y mynydd, ish. Ia. Diolch yma. O na, beth sy'n gwneud i fi. Gwio. God, rwy'n dwi'n wach rhedeg mae'r fast gwi. Beth sy'n gwneud i fi? Ynddo, dwi'n edrych ar dy. Ti wedi gweld y lluniau ar y wal? Eggs. Ti'n cael wyed ti fi? Oce? Ie, ti'n yn dweud dweud. Oh, na. Ti'n mynd o drws. O, na. Di'n gwyd yn fama. Mae fel... Oedd o'n dau! Rhwng free chickens. Massacre yr ieir. Oh god, Yeah. ieir. Oh god. Mae'n
hyn yn iar cruelty. Ie. Iawn, cruelty. Ja! Oh No, dear. da ni efo bwyd rwan. Ie. Well, might as well O, beth cook sy'n your odd? chicken. Just paid a lladd i fi. Dim ond un fel bwyd sydd dy fi sy'n odd. QR. Na, fel, ti'n gwybod, mae yna fel calonau a bwyd, neu cig. O ie. Er bod fi wedi lladd fel 5 neu 6 o ieir, dim ond, mae fe fel, so fe'n cyfri fel bwyd neu rhywbeth. Ie, ti ein bita'r bwyd. Wel, beth... Yw ti wedi gysgu... Ogan, ti wedi gysgu'n tu ti? Mae gen ti, ond sgyn ti'n byd yma? Pardon? Sgyn ti'n byd yn dy dyd di? Ie, di'n gwybod yna fe dwi'n ei nesaf. Mae gen ti... Chwarter awr i orffen. O, oce. Oh, no. Sorry, Ted, os yna Morgan. Oce, rwan holl dwi'n ei wneud ydi... Dwi'n mynd i cael spruce doors, cos dwi'n offi spruce. Nath o Bruce? I Bruce. As bach o spruce planks, Yn unig fel chest efo dda. please. Yn angos, dwi'n yn planks. Sorry, efo man, na go. Dwi'n gallu clywed zombie yn dwi'n gwybod lle mae o. Ie, fi'n gallu clywed zombie. Sut ti'n bwyta dde? O ie, mae'n dweud, sorry. L2. Gai bach o spruce planks ag spruce doors. Oce, dod o. Dwi'n yn spruce... Na, Beth ti eisiau? Spruce, be? Spruce planks a spruce doors. Oce. Dau Dwi'n spruce a dau plank. dau stack o planks. Da un i chi. So digon o spruce planks, ie? Yep. Na, dwi'n yn oak planks. Oce, na rhaid oak i ti hefyd. Dwi angen dau spruce door. Dwi'n fawr, tra ti'n neud hynny, dwi'n bwysig wya yma. A wedyn, pa bynnag faint o... Ia, dyna. Dyna, dwi'n yn gwybod. Na, dwi'n hitio. Na, Si'n gael dim iar allan o hyn. Yes! Dwi'n mynd cael un iar. Mae oakwood planks ti yn y gys. Iawn. Oce. Iawn. Diolch. Da? Dwi'n mynd i neud fel gegin. Oce. Fancy. Be ti yna ni neud chest? Sorry, ti just... So rhaid hwn. Na. A cadw. Cadw angen yma. Actually, I ddechrau fel hwn. Mentrau.
Yn y wooden chestplate, achos dwi'n syniad. Boom. Lle mae o? Yna'n... Whatever. Pwy bynnag na ddod fyny efo'r syniad o roed fatha melyn thing. Ia. Wedi wneud o. O, oce, na dwi'n gweld o'n. Diolch gorau, ond weithio. Waith na byd, ni? Yndi. Ie, dwi'n neud bwrdd bach. Dwi'n mynd chydig yn dda, actually. Boop, boop, bidw, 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 scoop, bidw. Bys i eisiau mynd am paint. Am free paint. Be? Free paint yn tyfu. Ti'n byw yn tafarn? Sut yn y byd mae yna rhywun wedi cael ar top y massive stone? O, be, fyny fanna, rich, dio. Hmm. O, mwna'n dda, chwarae teg. Mwna'n dda. Dwi'n neud un, so. Fi probably wedi gallu gwneud tŷ gwell yn creative efo mwy o amser. Ond... Dwi'n meddwl bod eich bydd yn neud fian o'n i'n neud section creative. Yeah, please, diolch. Yes. A be wrach nhw'n neud i wneud cystadleuaeth gael pwysgall i adlad i'r castell gorau. Oh. Fi. Na, fi. Fi sy'n cyrra hwnna, dwi'n fel. Na, fyddai'n curo pawb. Ych chi wedi gweld tu fi? Mae hwnna eisiau enghraifft o be mae'n neud. Mae ti efo wyau yn y... Dwi'n ti fi'n camau fanna fyd, hwnna di enghraifft, dwi'n gallu neud fyd. Pai ti am meddwl amdano. Dwi'n mynd weld ydi fi? Cos ti'n gweld yn y tu Dwi fa? efo fel hunger. Na, swn i ddim gweld. Nes i bita o chicken o fi. Out. Dwi'n gwerthu free raw chicken just yn TV. I will eat my cooked chicken. Dewch i TV am chicken and ddim. Go on, te. We have dim hunger. I didn't know Wel, this. we have our hungers. Na, O, ddim yn bwrdd a cadeiriau popeth. Lle chwech. oh Ond y stof dy ti, Elgan, ble mae di mynd? Pardon? Nes ti cael gwared o... Oedd gyda ti fel cwcar a popeth yn y cornel? Nes ti cael gwared... Bully! Ti wedi troi mewn Bully! i rhyw fath o dina i bobl. Cool. Ie, fel i cael swper. Yeah, lovely. Hold on, ti'n gallu rhoi fi'n operate bach? Slash kill gwynflau. Ke, chicken am ddim. Oh, lovely. Get out Go of on, te. my Oh, house. yum. Paid! Ydy yn amrwd, ddo, neu ti wedi coginio fe? Gai name tag ag anvil. Na, dwi heb di conginio fo. Beth sy'n Gai siarad? name tag ag anvil. Oce, na i please. conginio Gene fo. tag. So, os ni'n cael salmonella nawr, Elgan. Name tag ag Beth sy'n mynd i anvil. ddeud? O, oce, cael panel o enw iawn. Gweld ni? Dychar y byw! Fi'n gwybod Dwi'n screenshot. gweld hwnna Morgan. Na. Dwi'n gweld hwnna Morgan. Na. Dwi'n gweld hwnna. O, rydw i gwylio fe. Dwi'n di just... Sorry, o'n i'n edrych ar... O'n i yn cegin Elgan, oedd e'n rhoi... Fi'n credu cywio'r amrwd i fi. Bwyta. Beth oedd y stuff gwyrdd yn dod o ti na, fanna, O, Elgan? ti'n gwybod pan ti'n bita rotten Dwi'n flesh? siŵr. Oh, right, okay. So ti'n drewi ar ôl bwyta rhywbeth. Okay. Stinky wink. Be ni'n edrych ar? Oh, y buwch yna, stuck in a drws. Oh my gosh.
Wel, mae hwnna'n feature gwahanol... Na, nath hwnna Meilir. digwydd i fi efo peth i do. Y gwyneb trwy drws drin offi. Ie, Ie. dwi isio... Mae'n edrych fel un o'r things yna ti'n rhoi ar y wal. Dwi Ti'n kind gweld of o'n angen neu? name tag ag anvil. Ia, dod am. Gall hwnna bod ar fel drws tafarn, bydd e? You know, just pen buwch. Dwi'n gwybod nath hwnna digwydd efo'r iar. Tractor! Dwi'n meddwl dyna dos o'ch gyn y droddiad ni o'r weithgaredd yma. Prosiect. Ie, wel dyna'r thumbnail. Ie. Okay, so rwy'n eich rhoi anvil lawr yn Oh, tu okay. fi ag rhoi name tag iddo fi. Cos Arwyn, ie. blwch fideo ag dwi isio enwi A ti... my Yna my pride and joy. Tol ti fyna. Yna Pen Eh? darn. No. fyna. Na, name tag, dim Oh. fen. Ti? Name tag, dim hynna. Be ti'n dweud y name tag yno? Ti'n yn Anvil. anfil, dwi'n meddwl. Okay, dwi'n a lot. Okay, mae gen i 6 name tag wan. Anvil. A wedyn lle enwi'r Mr Cow. Mr Cow. Mr Cow. Mr Buwch, de? Mr Buwch. Di gwlad i Ie, hwnna. pob mynd i gysgu rwan. Sa'n gwybod faint o gwsg ti'n mynd i cael gyda buwch wrth y drws? Mi ddim Go. yn care. Pride and joy fideo. Beth ag buwch? Iawn. Yeah. Dwi'n meddwl, na i ddod ar sesiwn o'i ben lle, iawn? Iawn. Mae... Hold on. 11. Quick, roedd yn ein tag ar dy diwch chi. Oh, gosh. Beth os mae rhywun yn y sesiwn nesaf yn lladd buwch ti nawr? Well, Wyt ti'n mynd i gallu efelychu'r camp yma o cael y buwch wedi yn sownd yn y drws to? fyddai probably depressed am gweddill bywyd fi. Bydd yn ffain, mae yna wasad mwy o gwartheg yma. Wy'n wartheg, ie. Dim diwedd y byd. Na. Dwch. Iawn, Sarge. So, na i safio hon wan ydyn, na ni fo Dwi holl... jyst yn gwneud... Hold on. Na. Pawb dod at y bywch, pawb dod at y bywch. Ie. Selfie. Oh, no! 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 Sorry. No! Right. Ie, dyna sŵn y buwch. Okay. Never happened. Rho'r boneg. Oh. Just. Okay. Mae'n ôl eto! Mae'n ôl eto! Okay, gael fi lladd y bywch arall ma. Dyna ti. Hold on. Pawb allan. Okay. Ah, dyna ni. O na, Oh, no, mae llo bach. Mae'n y babi. O, mae... Oce, ie, Mae'n mae'n ffain. Mae'n ffain. O'n i gael efo na. Oce. Iawn, na ni adl i fanna, iawn, oce? Iawn. So, na ni siarad ti wrth Os nesaf. ydych chi'n dod to mewn, ydych chi'n gallu gweld beth i enw. Dyna fo. Sut ti'n gweld? O, dŵr caw. O, greiddiol Iawn. iawn. Oce. Sy'n neb yn symud. Diolch yn fawr iawn. Pob hwyl. Ta-da. Ta-da. Iawn. Ta-ra. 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 See you guys, ta